Hallelujah. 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 Kpɔ ɖa Mawu ate ŋu awɔ nu sia nu. Abraham ƒe Mawu gã si wɔ dziƒo kple anyigba ate ŋu awɔ nu sia nu. Mebe ate ŋu awɔ nu sia nu. Kpɔ ɖa, Abraham ƒe Mawu gã, ame si si wɔ dzi ƒo kple anyigba, eye ate ŋu awɔ nu sia nu. Oye la welo, eh, la we, awe, eh, awe. Yesu la we, eh, la we, Yesu la we, awe, eh, awe. Kpɔ ɖa. Le Yesaya ƒe agbalẽ ta blatɔ̃ vɔ ene xexlẽme wuiadrelia be lãnu sia lãnu yi ke wotsɔ ɖe ŋutiwòa madze dzi o eye abu fɔ aɖe siwo katã tso ɖe nuwò le ʋɔnu. Lãnu sia lãnu yi ke wotsɔ ɖe ŋutiwòa madze dzi o. Lãnu sia lãnu yi wotsɔ ɖe ewɔ ame yi ke le nye gbe sema mebe madze dzi o eye mavam o. Yɔb ƒe agbalẽ bena ɖe eta blaene vɔ ɖekɛlia. Ebe eɖanye efiavi o, eɖanye nya elãnu o, eɖanye antsrɔe o, eɖanye dzokae o, eɖanye efiavi o, eɖanye gbesae o, eɖanye adzewo ye o, eɖanye etsigbɔgbɔ ye o, eɖanye tukpui o, wo katã woaxɔ akpo. Míegblɔ be akpoxɔnu ye nye míaƒe tɔ Yesu Kristo. Wobe woaxɔ akpo. Eya ta be lãnu sia lãnu yi ke wotsɔ ɖe ŋuti wa madze dzi o. Medzi magblɔ na wò le zã me be Mawu si ke dze na akpedada, Ɖela Yesu Kristo yi ke dze na akpedada, Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke dze na akpedada. Meda akpe na Trinita kɔkɔe gã ɖe wò agbe ta le zã me. Medzi magblɔ na wò le zã me be wobe lãnu sia lãnu yi ke wotsɔ ɖe ŋuti wò madze dzi o. Medzi magblɔ be lãnu ɖe sia ɖeka me vɔ̃ɖi le tsɔtsɔm ɖe ŋuti wòa, xɔe se le wò dzi me be nyagbe la do be mele dzi dze ge o. Ebe madze dzi o. Egblɔ ne me Timoti ƒe agbalẽ bena ɖe mi mexɔ kluvi gbɔgbɔ o. Eh? Mi mexɔ vɔvɔ̃ gbɔgbɔ o. Ke boŋ evinyenye, Mawuvinyenye, Yesu Kristo yomedzedzenyenye ƒe gbɔgbɔa eye kɔkɔ na mi. Tamedzi magblɔ mègaɖi gbɔ ɖokuiwò le ame vɔ̃ɖiwo gbɔ. Mègaɖi gbɔ ɖokuiwò le ŋutasẽlawo gbɔ. Mègakpɔ ɖokuiwò be mele naneke me o. Elabe Biblia na mínya be ame ke le mía me la, etri akɔ wu ame ke le xexea me. Eya ta le zã ya me, medzi magblɔ na wò be enu yi me ke tom nèlea, wò ŋutɔe le tsotso ge. Medzi be nàtso fi yi ke nèlea, nàtso le teƒe ma. Veve yi ke sem nèlea, tsi tre ɖe eme, nàge ɖe eme, nàƒo nu ebe lãnu sia lãnu yi ke wotsɔ ɖe ŋuti wò madze dzi o. Eya ta le zã me do gbe ɖa le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvinye be míakaka gbɔgbɔ ɖe sia ɖe, adze gbɔgbɔ, etrɔ gbɔgbɔ, mami gbɔgbɔ, vodu gbɔgbɔ, xelesi gbɔgbɔ, madzedzi gbɔgbɔ. Gbɔgbɔ yiwo tso ƒome me le tɔkpa dzi nɔkpa dzi. Gbɔgbɔ yiwo ke le nu gblẽm le wò agbe ŋu tso wò ɖevi me ke zi ale si ke nènye ʋukɔe le dawò ƒe dɔ me. Gbɔgbɔ yiwo ke kpɔ kple ŋkuwo kplɔ wò agbe ɖo. Mebe gbã míetsrɔ̃ woƒe dɔwɔna ɖe sia ɖe eye wo katã lé wo be mele vovo kpɔm o. Ye nètsi mavomavo le wò agbe me. Mebe le saya me gbɔgbɔ yi ke tso ƒome me vevietɔ eda gbɔgbɔ ma. Mebe da gbɔgbɔ ma yi ke le nu lɔm le ŋutiwò. Eda gbɔgbɔ ma yi ke le nu ɖum le ŋutiwò. Eda gbɔgbɔ ma yi ke le nu gblẽm le ŋutiwò. Eda gbɔgbɔ ma yi ke le aye dzem ɖe ŋutiwò. Mebe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, metsɔ eƒe dɔwɔƒe le wò agbe me. Mebe ne ɖe eda dzi amewo gake mele woa wò dzi go. Woatsi amewo yome gake mele wo yome tsi go. Eya ta mete fli ɖe da gbɔgbɔ ɖe sia ɖe me le wò ƒome me eye wo katã kplɔ wò agbe ɖo. Ewɔ ame si ke da kplɔ ɖo, wɔ ame yi ke le veve sem, wɔ ame yi ke nye nyɔnu ezã sia zã yena ŋutsu va dɔna gbɔ atsɔ nɔnɔme vovovowo ava nɔ gbɔwò dɔm abe wò srɔ̃tɔ ene eye fufɔfɔ zu dɔa. Mebe zã ya matso ɖe eme la, mebe zã ya mado gbe ɖa na kakawo la, mebe zã ya megblẽ wo dome le wò agbe me la eye metsrɔ̃ woƒe anyinɔƒe la. Ewò papa wò ata vivime gbɔgbɔ ɖe sia ɖe gbɔgbɔ me srɔ̃ yi ke nèɖe le nu gblẽm le woƒe atsuƒea metsrɔ̃e ɖa le wò agbe me gbã. Fefo la ne do go wòayi dzota la me, megblẽ eƒe anyinɔƒe mebe ne dzota la me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Do go le ŋutilã me yi dzota la me, mebe ge le ŋutilã me na dzota la me. Wò ŋutsu yi ke dɔna kple nyɔnu gbe sia gbe eye le wò atsuƒe me te le fu dom o, mebe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Papa wòata wa, mebe papa wòata, mami wòata ma, mami wòata yi ke le dzi ɖum le wò agbe me, mexɔe dzo le wò agbe me mene dzota la me. Mema mi kple dome to Kristo ƒe agbe srɔ̃gbegbalẽ yi ke wòkɔ va. Mebe srɔ̃gbegbalẽ ma nezu gbegbegbalẽ na wò kple nyɔnu ma, nezu gbegbegbalẽ na wò kple ŋutsu ma le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ewòe nyɔnu yi ke papa wòta le fu ɖe na, mebe mia dome etsrɔ̃ egbea, mia dome gblẽ egbea. Ewò ŋutsu yi ke mami wòta le fu ɖem na, mebe mia dome tsrɔ̃ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mia ame yiwo katã tsaka kple gbɔgbɔ me vivime ƒe ŋusẽ ɖe sia ɖe, mebe le saya me, mebe mama ge ɖe mia me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa alea eye mebia dziƒo be newɔ nu yeye, elabena nu sia nu yi ke ku le wò agbe me, Aƒetɔ negbɔ agbe na wò le fie ya. Mebe agbe nege ɖe mewò le fie ya. Mekɔ Yesu ƒe ʋu kɔ ɖe mewò be nede agbe gbɔgbɔ yeye mewò. Yesu ƒe gbɔgbɔ nege ɖe mewò be agbe gbɔgbɔ yeye nava. Wova to alẽvi la ƒe ʋu me eye míekpɔ agbe. Eya ta mebe ʋua nena nàkpɔ agbe. Ʋua nena nàkpɔ agbe. Dɔyɔyɔ ƒe ʋua nena nàkpɔ agbe. Wò ame le fu kpem fofo lae eye wɔna aɖeke mele asiwò o. Naneke meli nàwɔ o. Mebe nàtso ɖe wò afɔ dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Elabe Aƒetɔ Yesu yɔ dɔ wò. Xɔ wò dɔyɔyɔ le zã ya me. Mebe xɔ wò dɔyɔyɔ le zã ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Libakanda boha librakato saka leke kakaya lobrakando sakaya. Wò ame yiwo ɖo ku na be ku gbɔgbɔ nekɔ ɖa. Eku gbɔgbɔ mekpɔ ŋusẽ ɖe dziwò o. Metsrɔ̃ ku ƒe agbo ɖe sia ɖe, eku ƒe agbo ɖe sia ɖe, tsiẽƒe ƒe agbo ɖe sia ɖe, mehoe ɖa le wò agbe me. Mebe ɖe dzota la me le sɔa me, kadodo mele mi kple ku aɖeke dome o. Mebe yɔ ŋutɔ woaɖu woƒe lã eye woano ŋutɔ ƒe ʋu wòamu. Eku nedze yɔ ŋutɔ gbɔ. Wobe lãnu sia lãnu yi ke wotsɔ ɖe ŋutiwò la, mele dzi dze ge o. Mebe madze dzi o. Wole wò lã ɖum eteƒe dzidzi. Adze gbɔgbɔ sia adze gbɔgbɔ yi le ƒome me, le tɔkpa dzi, nɔkpa dzi, fi yi ke nèɖe srɔ̃ le, le nu gblẽm le wò agbe ŋuti. Metsrɔ̃ adze ɖe sia ɖe le miaƒe agbe me eye wozu ayedzewo le mia ŋuti. Metsrɔ̃ woƒe dɔwɔna ɖe sia ɖe ɖa. Womagakpɔ wò lã o, womagakpɔ viwò ƒe lã o, womagakpɔ srɔ̃wò ƒe lã o. Gbe sia gbe ko mianɔ dɔ lém elabena gbɔgbɔwo ge ɖe miaƒe aƒe me. Adze gbɔgbɔ be mekɔe ɖa. Yesu ƒe ʋu yi ke le tsatsam fefo la, ʋua ne tsa ɖe wò nɔƒe fefo la, ʋua ne tsa ɖe wò agbe me, wòatsa ɖe aƒe bliboa katã me. Ewɔ ame yi ke wole fu ɖem na eye wole ga lɔm na zã kple keli. Wole wò gawo lɔm zã kple keli. Awɔ dɔ gake manya dɔ ka wɔm nèle o. Mete fli ɖe edã gbɔgbɔ ma me. Mete fli ɖe aye gbɔgbɔ ma me. Mete fli ɖe adze gbɔgbɔ ma me. Be womagaɖu naneke le tawò o la, womagagblẽ wò agbe dome o la. Aƒe sia aƒe yi me ke nèle eye woɖi nu ɖe aƒea me, medo gbe ɖa be Yesu ƒe ʋu nesrɔ̃ ato aƒe ma me, wòaɖe gbegblẽ ɖe sia ɖa le saya me. Mawudɔlawo eye wo ke nye amewulawo, gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ, ame vɔ̃ɖi ɖe sia ɖe eye wo katã tso ɖe ŋutiwò hã. Mebia mawudɔla kɔkɔewo hã, mawudɔla ma yi ke nye amewu ƒe dɔla, Nege ɖe ame vɔ̃ɖiwo dzi, netsrɔ̃ ame vɔ̃ɖi ɖe sia ɖe, negblẽ ame vɔ̃ɖiwo ƒe dome. Mebe nàdo gbe ɖa le eya me eye nàkaka woƒe dɔwɔnaƒe ɖe sia ɖe. Yɔ dɔlɔ kɔ ɖe wo dzi. Eya ta meyɔ dɔlɔ kɔ ɖe wò aƒe me be nogblẽ ame vɔ̃ɖi mawo, notsrɔ̃ ŋutasẽla mawo le woƒe dɔwɔƒe. Gbɔgbɔ yiwo le dɔwɔƒea eye wole nu gblẽm le dɔwɔƒea, Yehowa ƒe dɔlɔwo no ƒo wo ƒu anyi le zã me. Yehowa ƒe dɔlɔwo no gblẽ wo dome le zã me. Ame yiwo lé wo ɖe asi bena makpɔ azɔlizɔzɔ aɖeke o, mexɔ wo le wo si. Atsi me ko kɔkɔ da ɖo, meho wo ɖa le atsi ma me. Mebe atsi sia atsi me ko da wo ɖo, meho wo ɖa le atsi ma me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Etɔ yiwo me woda wo ɖo, mekɔ le tɔ ma me. Eze yiwo me woda wo ɖo, megbã ze mawo. Atukpa yiwo me wode wo, megbã atukpa mawo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Shikalapakapa mabrekendo sakalukatesike mahandolobokatababre rebokatosikaya egbesadoame ɖe sia ɖe ewɔ ame yiwo sa gbe do mekɔ le gbesa me meɖe gbesa sia gbesa ɖa le woagbe me mebe meƒo fi de gbesa me gbesa me netrɔ ya me sa gbe do dzi mebe medo gbe ɖa le Yesu be kɔme mekɔ ɖa le gbesa me la mebe meɖe gawo tso gbesa me la fi sia fi ko bla wo da ɖo vɔsamekpli ke dzi woda wo ɖo mekɔ le vɔsamekpli ma dzi metu ka wo le vɔsamekpli ma dzi megbã vɔsamekpli ma le Yesu Kristo be ŋkɔ me mebe mekaka vɔsamekplia le Yesu Kristo be ŋkɔ me mekaka vɔsamekplia le Yesu Kristo be ŋkɔ me eya ta le zã ya me Yesu nenye gɔmeɖoanyi nɔ mebe Yesu nenye agakpe sesẽ nɔ Yesu nenye gɔmeɖoanyi nɔ eme nanyo na wo le zã ya me mebe menyo na wo le zã ya me Yehowa ƒe dɔlawo nonɔ gbɔ le zã ya me Yehowa ƒe dɔlawo nokpɔ ta wo le zã ya me eye woadzɔ nuwo le zã ya me le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me papa ewoe wɔna nuwo katã yeye eya ta medo gbe ɖa le zã ya me be nàtsrɔ̃ ame vɔ̃ɖi ɖe sia ɖe ɖa le tɔwò ƒe agbe me Aƒetɔ lé be na mí le zã ya me be míanɔ dedie na wò le zã ya me Yehowa wò ŋkɔ ŋuti nakɔ le míaƒe agbe me eye wò fiaɖuɖu nanɔ mía dzi le wò Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me elabe ewɔ mí ablɔɖeviwoe. Ablɔɖevivi nye nya nesu nye kple wò si le zã ya me le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Le Mawu Tɔ la, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Zã me na nyɔnu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.